My people, my people, Judy Austin don finally react. The reason why the Edochies dey never carry am go Kirikiri, the reason why she still dey waka freely, and she don talk am say she go continue to dey waka freely. I go show una right now how she talk am put. Na im una go come know say so many things dey behind closed doors wey dem never still come outside talk. Even May Edochie never still come outside. Even before wey Kambi kpai, dem never come to tell us exactly the position, situation of things with the in-laws. E be like say e don get time wey we suppose to really know wetin dey really happen. Anyway, my people, like I say, make I greet all of una according to una time and location, and above all, make una take anything wey dey relax una, make we sit down talk this matter. Because ever since wey Yul Edochie and Judy Austin and May Edochie also, their matter come outside last year, na so every blogger, all of us don dey talk, don dey support, don dey put our mouth. But if una listen well and una understand well, May never come outside come talk well well wetin dey hold am for mansion, wetin dey hold am with Yul. Make we no still focus on Kambi kpai, because Kambi kpai na recent one, but we go come for that one. Now make we talk of last year when May talk say she no wan dey cajole, but that time she still dey with Yul because Yul still dey go mansion. Judy Austin still dey for picture. Then Mr. Obasi come outside. My people, e get the way wey I dey go, e get the place wey I dey land, e get the place wey we go talk. So make una listen. Mr. Obasi come outside, come finish Judy Austin, scatter her, talk everything wey e know for Judy Austin. That one, everybody see the proof. Mr. Obasi bring out himself, voice note, everything was being listened. Still at that, Yul Edochie no come outside. Judy Austin ma no come outside. Even for her own fans wey dey like am, Judy Austin, she no come outside come explain dem say see wetin dey happen. She still dey comot, dey waka her own, dey shake her body. Yul dey do the same thing. Our beautiful May sef come outside, but dem no talk nothing concerning that matter. Many people come dey ask themselves say wetin be the direction wey this whole situation dey take? Because if May no want Yul Edochie again, and if Yul no wan give am the divorce, say she fit dey separation. Many men dey dey separation, dem no go dey again. Dem go, dem no come do that one o, because Yul dey go mansion. We dey see am that time when e dey mansion. So all that one, e come reach this year now. Before we wan start to dey do anything like this, na so rumor come dey come outside say Judy Austin dey pregnant. Make una dey hear now. So wey we wan go, Gistlover bring am, bring every information, even bring picture wey dem see am for antenatal. Yul Edochie still no talk anything. Judy Austin ma, she close her mouth. People go for her, go dey ask am, come wan comot information. She dey no talk anything. Even before Kambi kpai, some weeks before Kambi kpai, Yul Edochie come for outside, come dey drop information, dey talk say woman o, man o, all of them na pikin, pikin na pikin. People come dey say, ah well, maybe im wife don born, this, that, rumors here and there, dem no debunk am, dem no accept am, dem no confirm am. Before we do anything like this, we May pikin come waka o, im first son for that matter. People come dey shout say, ah May, as you still dey for that house, as things no good, make you shift now, make you no dey there, make other thing happen to you. Because we dey see say Judy Austin no dey comot for house, she no wan leave Yul, and Yul sef no dey ready to leave this woman. So before we go know wetin dey really hold them together, why you make you no comot for house? So people come dey say May don comot, small time dem go say May never comot, dem go say May dey here, May dey that. Before we go say any other thing again, my people, DNA test come o, wey dem say allegedly o. Na so Daddy Freeze carry am come, because na Daddy Freeze na im carry that one first of all come, wey im say a popular Nollywood actor. He no talk am till today the name, but Femi, journalist investigator, come outside come put name say na Yul Edochie. She come even talk say the pikin no be Yul Edochie pikin. So bloggers come carry am say, ah, Femi don talk am, na im be say. Reaching today, I just dey like this, come dey, you know, do my normal research. I come see where Judy Austin come drop one post today, wey she come dey brag, as in she come dey bring herself up. Anyway, make I bring the post as she put am, make we continue. As Judy Austin come drop, the world needs strong women like her. So she dey consider herself a strong woman. Na there where I dey wan go, where I dey bring all these things since last year. So Judy Austin now don come outside. Make una see, she don respond say they no go fit carry am go Kirikiri because she be strong woman. Upon say Mr. Obasi don come outside, don paint her blue black, don open fowl nyash, don talk everything how she be. Yul Edochie never still fit tell am say, "I no want you again." Upon say the Edochies don know say the woman don bring down their image, they no be anything again. Still at that, they never fit tell am say, "Go to your mama house, go to your papa house. Our son no dey marry again." Upon say Kambi kpai, all the fingers dem still dey point say Judy Austin get hand. Still at that, we never see no official paper from Yul, nor from our beautiful royal Queen May, or the lawyers as Queen May bin do that time, concerning anything say Judy Austin, he wan make Judy Austin sit, make dem ask am, at least make dem ask am one or two question. Still at that, we come still hear say DK no be Yul Edochie pikin, but Judy Austin, everything wey don happen within the space of a year, and none of these things na good thing. Judy Austin don come outside today, don talk say she be strong woman, say the world needs strong women like her. Upon all the storm wey dey come on her head, that means to say she and Yul dem still dey. Make una no forget say Yul Edochie, im delete everything for Instagram, but when you go look am well well, you go see say he still dey follow Judy Austin, and Judy Austin ma still dey follow Yul Edochie. My people, una dey understand me like this, where we dey go to? That's why I say make una hold una popcorn, make una take anything wey dey last una, because na to analyze this matter, because this matter don too too much. Many theories don dey come outside, but when you come to look at it well, where are they taking us to? Is there a little light at the end of the tunnel? Make we, at least the fans, make we know say this thing go get head. Are they only playing with us? Because there is no point Yul Edochie delete all pictures and videos, but when you look, you check am, im dey follow Judy Austin. When you look, check Judy Austin own, Judy Austin still dey follow Yul. That only will tell you that they still dey together. And when you go to their Facebook, Yul no touch any single picture from the Facebook page. Everything dey intact. And today, this madam here called Judy Austin, she talk say the world needs strong women. So she dey consider herself a strong woman because upon all the storm wey don dey on her head, she no go talk say she no dey see wetin dey happen. People dey close to her, dem dey hold phone every day. Now na smartphone. People don dey come outside, dey talk am. Holy say maybe DK no be Yul Edochie pikin. We no forget this thing. Make we dey try to dey understand where these people dem dey carry us go. Eh? We so much want this thing to resolve, but let them take us to the right channel. You understand? They no dey channel this thing well, my people. Una reason with me and make una understand and make una drop comments. Maybe na only me dey think am like that, but make una drop comment. Yul Edochie, for the fact say im still dey follow Judy Austin, Judy Austin, for the fact say im still dey follow Yul Edochie, that means they are still together. Even though people go come talk say Yul don carry am go this, so Yul don arrest am o. Where im dey wey Yul arrest am? Na I dey ask myself. Even the time wey May wan do something concerning wetin wey Sarah Matthews do, she come outside show us paper, but she never come outside again since then. So my people, I no wan talk too much for this case, but na the one wey me I see, na I bring am, make una understand. Maybe na me no dey reason this thing as una dey reason am. That's why comment section dey down. I rest my case here. Thank you so much.